Magwna Mairum Bagkha Chorilam RD Block ni Bising Khobjak Ramnagaro ATC Village ni Khoraksa businessman Ishak Debrama Hasteni Phataro business Khlai Tongnai Ishak Debrama Arunachalo Tongtutoi bo bini amsaini Ramnagaro parani Chugya Gurei Nukhungrokno Tei Bura Buri Chugya Lokurokno Talo Waishakhe Mairum 10 kg khe Swrangchati Nukhungno Magwna Mairum Bagkha Profullo Debromani Yakteke Talowaisa Bagi Ritongo Kamini Social Worker Profullo Debromani Nukhung Swrangchati nai tongnai apang takuk tebusono singtini phaisopake Ramnagaro amsayo obakhanya kaisa dofa hamkrai haikeba khaganang maiganang je bo je jaga phan tongoi tini Ramnagaro ni je tongnai rono bigra khangra ri rono boni pocket ni hoite boni tangmani hoite boni ajimani bara parano hunjilai bara tu bara etu haipano bo olukuni Ramnagaro lukurono boni khaganang hamjangmani bisingtei tabu baike taltham talbrei engui tokha bo je prottekta talono o amchani lukurokno boni pocket ni theke haikeba boni tangmani bara boni je tanglei je 10 motong humjago abhairok boni khaganang o jagani je Ramnagaro ni basingui nei lukurokno bo boni je hamjangmani phunukmani mari prottekta talono o amchani je bigra khangarono Mairum bagjagui tongo suru Mairum simia haina sayarno bo subabu nising saimaka abhaiken saimaka norong nugi makana o benaro obono bono sini aya Ishak hunjago Ishak deborba bo khoroksa businessman hunimano haikeba bo business khaijona ai pharingke sung bon khukti srai serke khanawana ang ta asuk boni details kamke hemia nong bisingtri sung bon bisingtri khanai tamni bagai tam ke Bagkha boroni mangkha ke bot sabo apno sung sai sai tong yele na pulano lam subo dauna Ambai sini ini ni pungkatango sini Swrangchati media no puja na hambai nang ate hatul mani phai sungma baksa kaparing khai dong bagai ini eba hambai maro sini taku Ishak Debbor mano tam ni ke bini wan sungma belai kotor mo baike bo tini tair mas jagi tongo Mairum sini Ramnagaro amchani joto kurei nukhungni sugya abhairokno bo soba sorei tongo bono belai kaitor hamni khlaiting tebang sai khnanom tongo boni bong gangke kaisa businessman baira business khlai tongo baira bolte bo jagao bo Arunachalo tabuk tongo bo odo phana hamjamgani bagai boni khawan sungma kahai tongo jotono mase mani kabongan tongo hapono bini wan sungma ningka alada juda abon bagai bini wan sungmani no je mamani kari rokna joton sari me efono bo tala washa kiri thanai 100 jona ba 50-60 jona abhaike ritong sung abuki Ramnagaro kamio sinda na ke gana guni kami tabuk sak gangke Ramnagaro sinda jagi tongo sung alka jagar yakho abo jepuru bo sabo ang bobai kok salai gangke alka jagar na ni jodi no bukangke nong ni media ni bisingti khobor make sung alka jagar na bagai ang bono sahonai ang pore bo apo disis na nika emneke Mairum je bagi tongmani abo bo bahike rohor haike ba busike bagjak abro tisase kaito ni hamari bai bo je rohor chongmani mo bini NGO boni thaikeno bo boni poke thaikeno rohor tam ni ke sing talo 10 kg kono pro 10 kg kombo kalai thango tangke borok bangi thango sing tini waisa dia tini ribo onya dinogo borok phaiga ka masa mangni phaiga ka abon bagi sing stok ne Mairum nar beto je kri rok sugya ka phaiga ka sing bono ri ro hopi rok tan dinogo bo nyama ja abon bageu je jakat 10 kg sama jaga komro punpuruke borok kompohna 8 kg sokiyo om haika jagi tongta talo waisa om hake je ri tomarok je ya pharnai haike ba Ishak sini bong na Ishak no nung bahike hamba ya pharnai ang bobai para kaisa bani mama besa bang bai para kaisa asmya bo sengno kaisa boni wan sukmani anu bo saka salcha nang to rajniti khai tongo ba
kri rok bro sini pe area rok besik tom tong tao bag la nyam tung ni so buan saka gang bon saka ri rok bag ma sai Mairum rok talo wai sa re ke ngan mama angke bo sa saka au Mairum ke kisa 10 kg mang no 8 9 kg mang no kiri hingga motamoti borok ni ruk drop bungo ne salaiman pore bo dihe naka bo wanso ko aise na bo so kahe sare nai nai hambai bono norong joto luku rok bono hambai tadi tei sing oris mi bag jaklak jodi media ni bisinti sing khobor ma kangke media rok je jaga bag na hono arabo sing thagi baganya na bagi sai choto jono bag na bagi raji dong am haita Mairum no kare bote lukrong bagi ta bo hai samuk ta tabuk sa to bo Mairum mo tong ko ang bono alga disun saya ko si jono dom di kesama si jono phake sing kesama si jono bagi ri rok kono bag na na bahina unai porikolpona na unai jombo salajak tabuk to kesama si jono phake ko ba sing ri rok bagi me ko jepur si kesama si jono phake sing si joni wai dia ro sing ri rok kono bag na thang nai amna kelo no Ramnagaro kamio busuk thoro busuk family to sinaro prai tabu hoisoni saka dongo kasa kasi ta hoisono kasa kasi ingka engke hoisoni bisi sing ro tabu rom di nai ro mo randi bura tangimia hoisono na ko gya jo grei sugya angke sing bono no ang thangai nok thangai list klayo nayo engke ang borong sairo nong mo hidino pai meru na ka jeni borong phale engke tabu bora ase phai dongo nong nai sini media naik ini borok haidongo sing tek sabtu ke start planya hambai khana ma khana khajani ta kute bukchok mo hakeno bisi brum rei thangnani wan thukjak aba hakeno tak bai ke talbrei kakha je bo lukurong no je bongni talo waisa ke Mairum bangmani he ke subasu ya farmani aba hakeno kebangma kamiwo tebo obono karibo tebo kamio bo masaya manengya obo bialo kalai tonai chin borok kaman tongo borok Ramnagaro simi tongya Ramnagaro ani amsani gana guni joto kami rogo borok thangnani bongni target tongo hone serai khanaka nongno sing phungnai paithak jora nai tongni norok samai bai maya pharo te bo no ma ke mon bagi te subai man teng hne ani ko khas Pakai je Mairum manai nai nin bekhau bahai matong ham matong je bang nai nyo hambai hambai ru ko kesang tong tong kama ke ai ro tong tong Mairum se Magwna nga hambai ta baba neng ke boni kaka minga asol borok emne norok khoro busuk taku busuk sing takun ni dara bai narabai mok nini antaran besla bo nindaran busala na borok khoro busuk emne bolong char bai bai je ajak ke kusung joto ni kusu mari ko tana bage tana kringe tage timya yakong hamya tage timya ke sabo Mairum bag nong no kini sabam bagai dok thabe chito sini ka amani jeng to after the tal jara te cái tan mà dùng mà khát thinh nó cái tal jara te mà này mà tông nó cái chuyện jara te cái chuyện khó xin những tông nó mà này chúng nó cái ông ta mà này ông ta thở cái tal jara nó nhưng anh 살아 뭐뭐 알죠 벌써 들었죠 뭐 안 대방하지 딱 많이 또 neng je hake Mairum manai nai bahai matong 아니 내가 굳이니까 오늘 손도 정동 따고 이거 따고 이거 포도하고 아니야 이거 막 녹동 해봐 아니 보라 좀 단ใจ물이야 두ใจ물이야 엄마의 마음은 그때는 오늘 속이 맛에 분야 다 엄마들한테 배에 손하고 좀 비린 많이 했던 거 이제 따고 아주 아무튼 비린 많이 했던 거 아주 잡고 그러니까 한발 ongke 이제 들어면 좀 아티야 mo bo jaga bag jagi dong emne Mairum 박반이 이렇게 Ramnagaro 카파를 어버워 나도 Ramnagaro 나타 보란 바리고 정말 야 말도 एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। वेलकम टू विनायका इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज, अगरतला।
affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.